Barbecue Japan TV.ここのボタンを押してチャンネル登録してね。Please subscribe. 右上のインフォメーションボタンを押して他のおすすめ動画も見てね。Please subscribe.